Alcalde sa kusina, the best sound trip, urulay food trip, chika, Toramax, asin iba pa. Alcalde sa kusina, kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Bad Moon on the Rise alias sa Credence Water Revival naghatod sa oras na 34 makagi po ang alas 10 nin pag-aga. Ini ang alkalde sa kusina daw kita nin Biyernes pa lang ngunyan no July ano lang ngunyan pets 9 kan July Biyernes. Alkalde sa kusina with Bert de los Martires. Igwa ko ng istorya sa Indo dahil kasubagong yang po ko lumasarong, igwa ning akong naresibing text. Hali sa San Buena Buhi. Arayo ano? Malinaw pa lang kita dyan sa San Buena Buhi. Uy, kumusta dyan mga paratamaning tilapia? Igwa ko ng istorya dyan sa Buhi. Bago ining text ko, istorya ko na munan. Pag sinasambit po ang pangaran na buhi, nagsasagi sa isip ko, ang pagbiyahe mi kan sa kuyang ina, kan ako aki pa. Ito bagang, siyempre, palibasan sa kuya pong magurang, itong grabe, itong pobre. Ako garo ka to, ang bunso mi garo ka to, ini ikatulo kong tugang, ako ikadua. Iniba ako sa negosyo, nagnirnegosyon sa kuyang ina, siguro mga 1960. 4 na taon lang garo ko kayan. Biroon mo ang ina ako, nagnegosyong nagtitingi, nagtitinda ng ulor, yung bagang perfume. Uso pa na niyang kampanahon. And kay itong mga taon 60s, nagtatravel na kami katupasiring sa buhi, sa ibang mga banwaan. Ang ulor niya katuyaw lang sa magay na bag. Igwaning iringgilya, ito bagang garupig iniksyon. Pagkatapos mga vial ay itong mga vial ng halaba. Pagkatapos siguro kani mga buti-buti ning ulor na imported kada lang kato sa ulor garo apang ginigibo sa Pilipinas, imported. Iniba ako magbiyahe pasiring sa buhi, tamatinda kami ning ulor. Ay kito pa lang pag ma-fiesta masulungon ang perfume. Ta siyempre pag may baraylian inapon na auditorium, nagkakag kaning ulor sa imong talinga.
o sa ibaba kang talinga o sa liog o bagaman sa bado, ay masulungon. Kan mag-abot na kami dyan sa sentro ng buhi, mayo pa akong nailing na magyunarong, puros lang tiklad sa gilid kang lake. And kay itong panahon, kadaklan igwang gurang na may mga gwaiter. Kaya pala niya ako may mga gwaiter ta siguro palibasa mayo po sila ning sira nali sa dagat ang kung bagaan na lake bagat abang. Pero kan ako pirambis na ako nagbalik ko niya na dakulan ako. Maanak ko nailing maski saro. Garon na wara si kausuan na may gwaiter ang mga tao diyan. Ay kan aki pa kami iyo. Pero ang namati ko duman itong maugmaon magbenta ning ulor maski sa mga pobreng harong ta masulungon. Nagpuli kami kadto, nagingirit-ngiritan sa kuyang ina, kuyan, ubos si ulor. Mabintaw na marayo. Ito ang nahiling kong magayunon na negosyo, yaw lang sa barabag mo, matukto ka sa lagan harong, gusto ngayon doon ng perfume, ulor. Natatandaan ko pati ay, ang mga brand na pigtitinda katukan sa kuyang ina, Ribidor sa Kamaha, mga hali pa sa Paris. Niya ako nag-ugma na kanegosyong ini. Pero ngunyan mayo na. Ang mga perfume ngunyan, minsan nagagi ako dyan sa may imol. Ano niya ko yan? Sa rumbuti-buting perfume. Gura naman niya ko yan. Sang gatos nga, pwedeng 50 na lang yan siro. Pagkadakul-dakul. Ano niya ko yung taga-rubaratohon? Siguro niya ako mga tubig na lang niyo na pigaluan na lang ni na pahamot. Ang perfume baga, mahalo niyan taga-royan oil. Ayan. Ngunyan tungkol yan sa buhi, istorya ko yan sa buhay ko sa buhi, ay magayon naman sila feel ko kasawago kan makareceive ako ng text. Ara mo Papa Bert dahil sa imo, nagpapasalamat kami dahil ang matagas na payo ni Papa, ang pangaran niya ni Papa niya Nitoy, ay iyon na sana po kayo na natatada sa muyin din nagsusunod. Kan madangog ka po kasulma, nakaiinom pati siya ng rice coffee. Ta kami po digdi, anas kami adik kang rice coffee. Tayo ni kaya ang problema kanina napapaturog, ay si mama po napapaturog ng tultul, kami iyuman, dahil kami po nagra-rice coffee. Ini pong si Papa nito ay makunot, para rice coffee yan, nervyosong kang kayan. Kan madangog ka po kasudma, ay nakainom ng rice coffee, nagukragong kasubanggi. Grabing text ni, nag-ugma na. Kaya salamat na maray Papa Bert dahil nakanod mag-inom ng rice coffee si Papa Nitoy na nag-ukragong kasubanggi. San Buena Buhi Family Severino, salamat na lang sa Indo dyan. And abangan nindo ang inapod na Rice Plus Herbal Capsule. Ang inyambagaan rice coffee, pigtitimpla, nagaro kape kang mainom. Maabot ang aldaw, abangan nindo, maluwas na po ang Rice Plus Herbal Capsule. Well, shake it up, baby, now. Shake it up, baby. Twist and shout. Twist and shout. Come on, baby, now. Come on, baby. Come on and work it on out. Work it on out. Well, work it on out. Work it on out. You know you look so good. Look so good. You know you got me
Iyan ang kagsing kang The Beatles sa indang Twist and the Shout ay kung may nagantabay pa lang dyan sa Mother Seton Hospital ta kami po mayonin na communication sa samuyang tugang na nag-atinder sa samuyang ina sa paglikay manggaron na madagdagan ang stress ta ang ina ko po naka-confine sa Mother Seton binabantayan kan tugang kong sa Eva. Kung baka may nakakabisto man lang dyan, ipaabot na lang ang minsay kan aki mo nantig na announcer si Bert na namimiss siya, gusto mi nang magpuli na siya sa harong, as in marahay na. Ang edad po kan ina ko 86. Siguro kaparti na dayang kang COVID ay nagmati, parti na kan COVID, kaya na-confine po siya dyan sa Mother Seton Hospital. Mayo kami ning development day mo na nagka-communicate sa muya at naglilikay sa stressan sa kuyang tugang na iyong nakabantay. Kaya pag naaraman man po nindo ang pangaran na Florentina de los Martires sa Mother Seton, ipabot na lang na sabi ng tigkan aki mong announcer, pinagalat ka na sa indo, magpuli na, namimiss mi na siya, saka mahal mi siya. Sino man sa kuya man pinapabutan maning maugmang pagantabay na sana maging maugma na di magparaisip kang problema kang pamilya. Kami po kaya tinamaan ng COVID, may tugang akong uhod, 51 years old nagadan kan sarong simana, sarong aldaw, pero negative po bako sa COVID, nagadan siya. Yaon lang sa salami ang sayang abo, di pa po pinag-uulayan ang burial, tamarayo pan mga tugang ko naka-quarantine. Ang saro ko pang tugang, dua po ang naka-quarantine. Kaya kung nagantabay dyan si Manoy, si Naning sa quarantine facility, pinagalat naman kamo magpurli na, tamas maugma dumasarong, di na magparaisip kan problema, maugma kita. Yan ang sa tuyang buhay. Nagbagsak ang makusog na uran, digdi sa Naga, sa tirong maywas na lugar. Bigla sa nang naglumlum ang kapalibutan digdi sa Magsaysay dahil nagbagsak po ang makusog na uran. At least tangani magpurpers ko man lamang. I-acknowledge ko ang mga nagantabay ngon yan. Garubaga naman mali siyang kunin mga nakaging aldaw. Pag minapon ako magprograma, napapanood tulos ning ang inbox ni mga nagsasabing nakatune in. Salamat na lang ta sa kadakula kung nagtitext, siguro pinapailing na pinapadangat po nindo ang OKFM, ang alkalde sa kusina na kamo nagarantabay. Yaon digdi, now we cook chicken curry. Ini palang chicken curry, duman ini sa family Sibirino sa San Buenabuhi. Tuning in, manaanaw tinambak, Rosemary Sari-Sari Store, naigo po nagiris tambay digdi. Ngirisi sa nangirisi asin nagbabarayli sa mananaw tinambak. Nagdadangog mga parakopras. Dyan sa mananaw, mga parakopras da, yaon da nag-istambay. Sirma sa Santo Domingo na buwa, dadangog ang family Lagrimas. Kumusta lang po mo dyan, Santo Domingo na buwa. Bagong Bayan na Sur Ocampo Street. Sa Ocampo Street, nagluluto daning lambo si Cha Karing saka si Chong Ben. Inacknowledge mi man sa San Jose, Bombon ang natong king na si Tami San Buenaventura na mahiwas ang natungan. Sa Santo Domingo, Bombon, Padagos, yaon man dyan si Bonnie Navarez, ang sa kuyang classmate. Natatandaan mo, classmate, maugmawang si Boy takato sa PTC. Ang PTC po, garumaling ang PTA, Parents Teachers Council, dyan sa USI. Kami may aki kami nag-eskwela sa Colegio. Kana elementary pa lang dyan si Nene, si bunso ko. Ay pirmi man akong officer sa PTC dyan, pati na ni si Bonnie Navarez. Araw mo daw yan na PTC, may kwarta daw yan, Ang kwarta ka doon, almost 1 million ay, ang budget. Pagkatapos, pag nagmimirating kami, iniisip mi kung ano ang project sa Laugang Colegio. Kumisa, nagkaigo kaming project na sirungan, pag nag-uuran. Ang presidente mi ka to, si Blair Nacledera. Mamiriting kami. Ang kagayon na sa meeting sa PTC, ang mga madre, ang mga official manggang Colegio,
Sinisibot man yan magprepara kang samuyang kakanon. Mamiriting naman yan mga miyembros, opisyalis kang PTC. Mapaluto na yung pansit gisado, siupaw, soft drinks. Kaya nagmimiriting man lang kami, karakan sa ng karakan. Dahil may budget, ano. Yan ang buhay mi kato sa PTC. Yan, nagigirumduman ko si classmate na, kuya, Boni Navarez. Aram mo, Boni, ang buhay takanto sa PTC, ang classmate ang ining si Irvin Borja, Mayo. Yaon siya kato sa barko. Kang kita nag-enjoy sa PTC, si Irvin man, nagpapataw-pataw sa barko bilang US Navy. Yan ang buhay mi. Ito, magkakarelasi kami kan sa college. Sa iba pa, sa Sirman, sa San Miguel Magarao, yaon dyan si Rafi Suniega, sarong artist. Mid-section kan NCPM, nagantabay po kami, Melody, Sirma sa Tigaon, sa mga mansyon da kan Ubias, makusugon ang radyo na dadangunin da. Gritol mo po ang pamilyang Ubias na naka-tune in ngunyan. May salay Goa, listening, mga paratano ning Patola sa Kasili, Sinda Tomas and Babing Cruz. Always tuning Urban Poor Office of City Hall, sa Milao, sa San Antonio Milaor Family Yoste, naka-tune in CBD Terminal Esther, Nilo and Renata. Gayon kang gada ko nagantabay sa alkalde sa kusina. I took a little trip to my hometown. I only stopped just to look around. And as I walked along the thoroughfare, there was music playing everywhere. The music came from within my heart. How did it happen? How did it start? I only know that I fell in love. I guess the answer lies up above. Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on, all through the night until the break of dawn. I hear a birdie up in a tree. I hear him sing this melody, and so he sings, yeah, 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 yeah. Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on, all through the night until the break of dawn. And every evening when the sun goes down, I'm with my love in my hometown. And so I sing, yeah, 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 oh, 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 yeah, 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 yeah. We call these songs the oldies but the goodies. Now, if you remember any of them, go ahead and let us know. Okay? Oh, Carol, I am but a fool. Darling, I love you, though you treat me cruel. You hurt me, and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. You ready? Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me, don't ever leave me. Say you'll never go. I will always want you for my sweetheart, no matter what you do.
like she don't need time to see me again. Oh, oh. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. I can't choose, it's too much to lose. My love's too strong. Wow, maybe you see what come back to me, but it can't go wrong. That is bad. I bet I feel so sad. It's time. I bet I found peace of mind. Oh, oh. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. I can't choose. There's still much to lose. My love's too strong. Wow, maybe you see what come back to me, but I can't go wrong. Black is black. I want my baby back. It's gray, it's gray. I see she went away. Oh, oh. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. 'Cause I'm feeling blue. Ano oras ngunyan na 5 minutos antes magalas 11 at dyan kan Cabral, Bicolandia Supermart, DMSQ, asin mga orinal na Master Square. At manyan kan CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, Sibro, sirmang kan Stabilo Lending Corporation. Nagraragubnob ang atop mi sa lagatakan uran. Garo ini ang inapod na bagunas ni na uran. Sana mayong nagkabarasa na binuunag, yung bagang nagbubuunag kaning pirang sakong paroy. Pagkatapos man lamang ning paisi-ising naralagatak na sana ang uran sa ato. Yan ang garong mapagalo na trabaho. Nagigirong dumang ko kayan na nagpupumpun man lang kami kang binuunag, maribuko na sa muyang ama. Mapasala-sala ka pa, malagata ka dyan, takong intirong barasa na. Kaya grabe po nga na bagunas ni na uran. Sabi nga ni ketong aki kong nurse sa Sipukot, sana nga di mag-uran ngunyan ta ay mamotor siya paduman sa bagong amay. Ay marin na lang ta nag-uran og tuna tangani mali na po medyo alunga ang nin na panahon. Naka-tune in man ako digdi sa Tabaco City. Uy, abot pa lang kita duman sa Tabaco. Ernie, sa tuyang technical director. Pinakusog ta dyan ang transmitter. Abot pa lang kita sa Tabaco City. 1 week na po kayang makusog ang signal kan OKFM. Siguro baka may pinagkagdyan na kuya na lawanit. Pero nagkusog na pa lang kita eh. Ay ang Tabaco City, rayuon yan, dyan sa Albay. Pero nakakaabot kita duman, magagaya ng mga pinapatugtog mong music. Day ka lang nagsabi kang pangaran mo, na-acknowledge me man lang kutaan. Kumusta na lang kamo dyan sa Tabaco City. Good morning, Bert. Condolence sa family mo and nakikisumaro man ako sa kamunduan nindo. May prayers and sa inagyan nindo ngunyan. Nasa hospital pa na sa imong padangat na ina. Get well. Salamat kung sisay ka man. May mamundong barita man ang amiga ming si Stilita Kamba. Sabi niya, Kuya Bert, gadan man po si apo ko sa NCC, newborn baby girl. Stilita, nakikidumamay man kami. Ipaaram ko, padangat mong marayan apo mo. Garo namundag na, stillborn o gadan. Maput po ko ta ako kung guraan si pa-cremate, kaya po nagkula ko sa imo. Aram mo ang pagpa-cremate mo, tayo magkigo ka mong ideya, inabot ning almost 40,000 dahil, kaya ba na kaya dyan si kaaganan itong mahal? Actually, nasa 36 yan, pero palibasa igwa pang ibang gastusan, almost nag-abot ng 40 ang bayad sa cremation. Iyan, at least makataong makita ni na ideya. Marinaga pa pa Bert, permi kami nagantabay sa alkalde sa kusina, patugtugaman tabi ang Granada,
by Frankie Lane. Paborito ko po yan. Kan mag-agom na si Lito, Kuya Lito and Ate Babes Nombrado, didi sa San Francisco Village, Pakul. Ako si Arlene Bilan. Diamonds are forever. They are all I need to please me. They can stimulate and tease me. They won't leave in the night. I've no fear that they might desert me. Diamonds are forever. Hold one up and then caress it. Touch it, stroke it and undress it. I can see every part, nothing hides in the heart to hurt me. I don't need love, for what good will love do me? Diamonds never lie to me, for when love's gone, they'll last Diamonds are forever, sparkling round my little finger. Unlike men, the diamonds linger. Men are mere mortals who are not worth going to your grave for. I don't need love, for what good will love do me? Diamonds never lie to me, for when love's gone, they last Diamonds are forever, forever, forever. Diamonds are forever, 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 forever. And Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopaspores sa talampakan, nakaturog na ako asin Biopaspores presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopaspores na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema sa
sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawawang kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddlegon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Madi, saan naman pakalasayo ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon na papanaw na academic programs asin supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyoan masuporta sa mga estudyante na makatapos asin makahanap tulos ng trabaho. Iyo ano Madi, sa panahon mo niyan, kaipuhan ng GAD ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makakatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan pa di, ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan. Napurbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-impleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC Madi. Sige, tamasikaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat Madi! Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Mantares sa Alkalde sa Kusina. Anom na minutos, makagi po ang alas 11. De pumaling nga pag alas 11:45, sulo po kitang makakaibanan nindo sa Bareta alas 12. Ay kasunma nagpartner pa kami ni Jeff Pasubilio, alagad punpungo niyan, tayo man talaga na sa kuyang duty. Sulo lang po ako nindo man tabayanan. Kaibanan ang mga pag-iniba sa luwas, mga reporter, pati na mga nasa news room, dahil ang barita pong ini from 11:45, pano po ini barita, lalong-lalo na sa lado lokal. Kaya antabay po sa pagbabarita sa tiyan, sa barita alas 12, kaibanan po ang sendong lingkod. Igwa daw ning sarong nagraot ng pangyayari na krimen na nangyari po sa Davao, dumasa ko yan, sa Davao del Sur. Inibagaan ko yan, siguro inapo dyan na trahedya, dahil mo huna-hunaon na mangyayari sa sarong pamilya. Ang ama po buta, pero siya buta, kan siya ubin pa, nagpamilya siya. Di man imposible na maski buta ka, pwede ka man magpamilya. Kadako lang kong amigo na butang lalaki, o na po na visually impaired, pero nagkakaigwaning agom, nagkakaigwaning aki. Saka nabubuhay niya sa iyong pamilya, pero yan na buta yan. Ngunyan na ining saropong butang lalaki na si Dalyanan Linge, 37 anyos, kay itong sultiro pa siya, pinaghinguan niyang makigo siya ng agum sa kaaki. Nagkigo siyang aki, ang pangaran si Clifford Linge. Pinadangat niya, pinaeskwela niya, kundi sabi nga ni Ken, siguro sa environment, ininabarkada sa Maindata. Nakanod parainom, naging buratsero, kaya naturalmente inaanggutan ka ama. Kan pinag-aanggutan kan ama dahil sa pagiging niya nga ning kuyan sa arak, may datang magikang parainom, ay naanggot. Ang ginibo, nagkuaning patarom, sinaksak si ama agadan. Itong ama niyang butan, ding kalaban-laban. Ay nagadan niya, although siya nagbabasol. Iyo po yan ang pambira na nakakamundong pangyayari sa ibabaw ng kinaaba, nangyari duman sa Davao del Sur.
na si butang lalaki nagsakripisyo, naghanap ning maagum, nagkigwang aki, pinadakula si aki na siya sa runganing buta, pagkatapos siya gagadanuman lang, tabong magpasaway sa pagiging sugapa sa arak. Nangyari yan duman sa Davao del Sur. Papa Bert, kadakol naganap sa imo sa Aire, ay ako sa bagay, kasudma yaon ako, pungaw kan sa imo, napungaw sa patugtog mo, sa kastoryang pakonselo, the best kada, sabi ni Isay. Hindi nagsabi ay. Kasubago si nag-text sa tuya, iyo pala si Arlene Arlante. Kumusta ka na lang Arlene Arlante Hibilagin. Yan, parang kabats ko yan sa Bat 74, Camarines Sur National High School. Marina, oya pa, sa iba pa nag-text. Good day, Sir Bert, Dayman Lugod, maka-offend, magapot siya, nagapot siya, taano manda, takun haranina ang eleksyon, sige ang mga ayuda sa mga nanunungdan, kung may eleksyon mayo. Ay, ang politika aron kayo na eh. Kadakol katutuyawan sa politika, pero makang magiginibo. That's reality, sabi nga ni Kayan. Takung day ka malinoko sa politika, walat katabi sa gilid. Ang kawat sa politika, ati. Kaya kung day ka sanay sa ati, day kung parlaog-laog sa politika, matutulala ka lang, masabi ka patikin sa gilid, ay hamag na buhay ko niyo, ay ano tarog ka niyo, ay makakararaway ka pati. Pag naglaog ka sa politika, ang kawat kang politika, ati. Hahanapan ka dyan ng ati, puputikan ka kung ano-ano pa, gagastusan ka. Ultimong amigo mo, di ka napigtitinot, kundi mo man lang napakakaning kinalas. Ultimong kataid mo, makakalaban mo na anggot na sa imo na, di makamunag iwal, iriwal sana sa politika. Kaya, aruyan kayan, karapalanin mo kayan, nakakabisto lang yan, ririgaluan kanya, tapanaw ng politika. Karapalan talaga ng mukha ang politika. Kaya di ka mo magangalas kayan. Yan ang naturalisa sa politika. Pagpanaw na yung politika, ay ang makulugong pati kanita, kadakol kitang kababayan, nagdadaralagan pati yan, lalong-lalo na pag madali ng eleksyon, nagdaralagan na yan, tanaganap na kung saan makakakuha ng grocery items o bagaman kwarta, ipapa-attract na sa ilang boto, maski gura ano mo kakukuraw sa radyo na ipabakal ang boto, naging pa yan, daralagan pati yan para ipabakal ang boto. Yan ang naturalisa. Ay ako unta na lang ang naturalisa sa kinaban. Amor, amor, amor. That's how I say the Latin way, how much I love you. Amor, amor, amor. For every night and every day I'm thinking of you. Sentir que tus besos anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor. The time is right, we have tonight to spend together. Amor, amor, amor. And you can say that from today we'll stay forever.
besos anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor. That's how I say the Latin way, how much I love you. Amor, amor, amor. For every night and every day I'm thinking of you. Whoa! Allá en el rancho grande, allá donde vivía, había una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía. ¿Pero qué te lo decía, compadre? Que voy a hacer tus calzones. ¿Cómo, mi cuatito, cómo? Como los que usa el ranchero de los comienzos de lana. Y luego, ¿qué haces, mi cuate? Te los sacamos del cuero allá en el rancho grande, allá donde había una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía. ¡Ay, Chilar te va a celar! ¿Pero qué te decía, compadre? Ese lunar que tienes, cielito lindo, junto a la boca, no se lo des a nadie, cielito lindo, que a mí me toca. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. 18 minutos makagi ang alas 11 nin pagkaaga. Nagpundo na po ang uran sa Naga. So bago malumlumon, pinagsanglian ning alungaang nin init. Ano? Uy, kulibat ko palang baka malingaw ka mo, tagahilingunin doon sa inyong mga bill. Tagaro daw niya na daw ang mga, sabi kiyan, ang due date. Ako pagilinga ako sa bago si bill ko. Anong arang ka ni? Ngunya na aldaw na pananay, kaya nasibot ako. Sabi ko, di na muna ako mabisikleta ngunyan. Magamit na muna ko sa kuyang auto. Pagkatapos ko mag-duty, ay mapangudto na muna ko dyan ki Raul. Sabi ko kay Mrs., mas kinya ko masiram ang panira at duman muna ko kay Raul mapangudto.
Tama diretso na ako duman sa SM, ta duman ako mabayad ni mga bill. Ta deadline na pala ngunyan. Iyo ba gano, pag day ka nakabayad, malang ka na siya, mamahal siya. Saka pag iyan pati, alam mo sa SM, mabayad ka ning sa kuryente. Pag naglampas ka pa lang sa due date, dumang ka na papabayaron sa Del Rosario. Sasabihin ka dyan sa SM, dumang ka na po magbayad na nakalampas ka po niya sa due date. O, di mas magastos tarayo. O, kaya sabi ko, darang ko na ning auto, tapakatapos kong programa, news. Makakan muna kung kadikit dyan. Diretso na ako dumas sa SM, barayadan ta niya ako ang bilta. Masakit na itong naglalampas, baka maputulang ka, ano. Kumisan ako may panahon po kay ito na daraman ning garo kagipitan, day ka mo matubod na pirang bulan akong di nakabayad sa kuryente. Garo ulay-ulay na sanang di kami maputulan. Uminabot yan ning kulang-kulang 100 ang bayaran ko. Kaya maribong na sa payo kung paano magbayad. Although ito na bayaran mi man, kaya sabi ko, abo ko na kayo itong nalalampasan, itong nagpaparatipong kaning utang ano. Masakit ng pagpaparababayad nin lagdo. Kaya tagahilingon tabi nindo yung mga nakaturdok dyan na bill sa lanub nindo, baka deadline na ngunyan sa kuryente, sa tubig, sa internet, yan. Ngunyan, good morning, pakipaabot man tabi na mayo na naman in ilaw, digdi sa Ria Village sa Marupit, Kamaligan, pirmi na lang yan. O, kaya ako nagantabi dyan sa Kasurikuan, ang Kamaligan, Kasurikuan. Uyaw dyan ang amiga kong si General Manager Ann Alzisto. Good morning na lang kay GM, ay mabuot na General Manager yan. O, mga taga Kasurikuan, pirmida ang mayong ilaw sa Ria Village sa Marupit, Kamaligan. Sana nagantabi si GM diyan sa sa Libmanan, Camarines Sur. Sa iba pang may papaabot man pala ako ning kuyan i-acknowledge ko man ang mga parantabay ta sa Ragay, Camarines Sur. Ini po rayo na Ragay, dyan sa poblasyon na Ragay. Aram mo doon na Ragay, kung kamo magyaman, ang Ragay may magayumpong ko yan, garo anong apod ka yan, yung bagang physical na itsura. Kuminsan, pag nagdadangadang ka sa, hali ka sa Naga, nagdadangadang ka sa Ragay, itong Haranina, ang downtown o ang poblasyon ng Ragay, natatanawan mo sa ibaba. Garo pababa na maray. Pag yaw ka na duman sa downtown, sa poblasyon, sa Saudan, mangalas ka, taigwa kang pigtitingag na auto sa itaas. Sa kamangarong na, garuna mo ito nasa ibabaw ng bukid. Ay, may auto ngayon nag-agi sa ibabaw kang bukid, garuhalang kawon. Ito pala, sinagihan mo. Ito pala, sintro kan na Ragay, pababa. Kan magbaba ka na, sinagyan mo, huto na sa itaas, halang kawon ka na. O, yan ang garong magayon na feature kan Ragay. Kaya kung magyaman niya ako ang Ragay, makakahawig-hawig ka mo sa kuyan sa San Francisco, California na medyo may paitaas, may pababa. Tanailing ko sa TV sa kasasini. Pagkatapos sa Los Angeles, iguro makakahawig ka mo dumanay. Kulang na lang ning asinso talaga. Diyan da sa Ragay, igod da dyan yung mga Draculaw na harong. Pagkatapos kadakon man pubriho na harong. Yan da sa Ragay. Yan, kumusta na lang mo dyan. Ay, sino man si Judge Safroni Maristela, pabutan ko pala ni na maugmang pag-antabay. Duman sa mga maestra pala, itong mga infernis sa mga maestra. Aram mo, ako grabe ang paghanga ako sa profession na pagtukdo. Mga maestra na grabe man po ang sakripisyo. Yung kapagalan na ining distance learning, grabe ang kapagalan. Pagkatapos makakaresibi, makamundoon itong sabi ka na World Bank na sa intero ng kinaaban, garo kapurit ang Pilipinas kung edukasyon ang pag-uurlayan. Tagaroon mga aki, garo 80% anday nakakanood. Garo bagang kung hilingon mo yan mga aking nag-ireskwela, mga apo ta, mga aki ta, mga kataray ta sarong na nag-ireskwela, garo bagang sinasabi ng mga taong yan, yung mga aking yan, day nakakanurood. Garo baga unfair. Ay kan marisa kan World Bank na napikon ang DepEd, naghagad tawad ang World Bank.
Suri nga amay kaming nagdeklara na di kami nag-verify. Ayan, na gulping Pilipino po ang matibay. Dahil nindo naaraman yan mga baretang OFW, istorya kan mga kababayan da sa abroad, duman sa Middle East, ang matitibay duman na trabador Pilipino, madudunong sa UAE. Ang mga nagkakaput ng accounting, kung ano-ano pa, engineer, kadaklang Pilipino, madudunong. Ay dugay na po ang ibang lahi. Maski pa Amerikano, pirana na yan sa nanganing sa US Navy. Yan dang sa US Navy, igwa ni mga reporting. Yan nagigibo ng report, igwa man pala dyan mga supervisor. Pag nagigibo na daan ng report sa Commodore ninda, sa pamayo, hinahanap na kan mga Amerikano o mga Pilipino na pinapasururat nin English, na matitibay magsururat. Si mga Amerikano lugo, de tartao, ay mga islang, marisa naman tumaram English, ay maluwi magsurat. Hinahanap na po da kaya mga Pilipinong US Navy. Kaya ipagmalakitan sa tuyang lahi na kadakol madudunong sa tuya mga Pilipino. Mga isolated case na naman yan na igwang yan din nakabasa o ano pa nagagadtawad ana World Bank. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Amigo, amiga, sigue sana. Abante. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over beauty. Isipunta na kita maswerte. Kana abuta ahiyan na adi. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over beauty. Isipunta na kita maswerte.
kang magpapareklamo, taaidan di na mababago. Dapat permisan ng positibo, pag nag-addict mainlo sa payo. Sige sana, basta happy, tawa kita over 50. Isipunta na kita maswerte, tanaabot na aedad na adik. Kinmakulong akasukasuan, di magnalas dalayo mabahoy kan. Paapulas o kaya ipakukag, lang ray baga lalo na kinsaranga. Hihihi. Di magparamos lang sa kamagmurot, taabuway kunong malaka alukot. Kanos ka ang upila ka turundot, maray pa magikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy, tawa kita over 50. Isipunta na kitang maswerte, tanaabot na aedad na adik. Pagliagi o pagbayli makaliliksi, di magsabing gurang na ka pwede ba? Maski baoy ka na to mga senior na, di mag-surrender ta kayang kaya pa. Sige sana, basta happy, tawa kita over 50. Isipunta na kita maswerte, tanaabot na aedad na adik. Para pagsik, maski over 50 na, importante, happy sana kita. You say you're finished with love, that you'll never love again as long as you live. But believe me, you love me again. If for once you find it in your heart to forgive, take my heart, I can undo all the wrong. Let's start, just a little bit of love goes far, you begin to live again. Take my heart, come on back where you belong. Let's start, you can do it if you take my heart, you begin to live again. Seen the bad side, there's a chance that you won't find the heart to forgive. But believe me, there's always the good side. In a world just made for us, where lovers can live. Can undo all the wrong. Let's start, just a little bit of love goes far, you'll begin to live again. Take my heart, come on back where you belong. Let's start, you can do it if you take my heart. Yan si Engelbert Humperdinck. Oras naman yan na 33. Makagi po ang alas 11 nin pag-aga. Ay dyan sa rayo na lugar kan magsaysay tinambak. Malinaw pa lang kita duman. Siguro nagdagdag talaga ang sa tuyang signal ta kasabago igwa kitang naresibing text. Malinaw na kita sa Tabaco City.
Ngunyan nakareceive ako ng text from Magsaysay Tinambak na yan po arayo na barangay na malinaw po kamo na dadangog digdi. Griton mo man po digdi ang mga may nyugan. Pakatapos ang mga nagtitirpon-tipon digdi sa auditorium sa Magsaysay Tinambak. Ano ang mga gibo-gibo ninyo dyan? Ano dyan, iganing, maraming ka mo sa kadagatan dyan? Harni ka mo doon sa inapod na Kaluku Beach, ano? Ay, harni ka mo sa, o ka muna itong inapod na Campo 4. Aram mo itong Campo 4, beer ng masambitan, siguro pinagribayan ang pangaran, na minsan nagbarbakasyon man ako dyan, ay nag-ugman, ano? Yan bagang sa tanang buhay nindo, kung kamutaganaga, yan bagang maka-experience ka mag-star ka sa typical na maray na baryo, itong bukid. Lalong-lalo na kang panahon na may pa ng mga modern, may pa ng telebisyon, may pa ng cellphone. Itong solamente radyo lang ang dangugan mo. Yan ang gano'n niya ko mamamati mo ang kaugmahan pagyaon ka sa baryo dahil ang kan dyan ako kato sa Campo 4 kan 1966. Nagdadangadang pa lang kato si Lansa, taang pasiring pa lang dumangkan panahon, tamayo pa ning tinampo. Garumagi ka digdi sa San Miguel Bay, saka sa garumaywaso na salog. Luok Bay garon na pod ka ito, o Sabang. Ngunyan, nadadangog mi kato ang siwit ning gamgam. Dahil ang palibot, garo virgin pang mara itong sagana pa, mapang mga pinuputol na kahoy, ay madadaw mo ang mga siwit ng kadakul-dakul na klase ng tanog ng gamgam niya kung naggayunay. Garo musika. Ay kan makadumana kami sa Campo 4 ay igwaning sadit na tindahan kan ining tugang kumato naglalakaw-lakaw kami, mga aki pa kami. Nakatatambay kami sa sarong sadit na tindahan, nagbabantay man, mga kairidad mi man na aki. Siguro mga kuyang pasan ng edad, mga 8 taon. Garo 2 o tuluman tong aking mga babae. Aram po nindo ang lawgan tindahan, may man talagang mga laog ta, difficile man magsaod ka to sa naga. Ang tinda, 2 buti ning Coca-Cola. Pigpaparpunas-punasan lang. Ano niya ko yan? Yung ngayon ang pigtitindami niya. Pag-aral daw yan, pinupunasan mi. Biro mo, bulawan pang maray ka to ang soft drinks. Saka siguro niya ako, kung binakal mo to, maimbungon. Tamay pa man ka to ng kuryente, mapaning refrigerator. Ayan ang typical na mahiling mo sa baryo na nakakamiss, ano. Pero yung nagaro niya ako yan magsaysay, kaya kumusta na lang kamo dyan sa Campo 4, sa mga rayong lugar, ay ano asin nung pangutuan mo niyan? Siguro, parating gulay, ano. And pagkatapos kayan, sarat siya na paghapon, maralabunan na yan ng kamuting kahoy, kamuti, o bagaman linsa, o bagaman kung ano, yan ang purting buhay. Kaya lang, aram ko dyan ngunyan sa ining mga Tinambak, Siruma, Partido Area, Garchitorena, ay kadaklang dyan mga di-internet na, kadaklang dyan mga bungalow na. Iba na ngunyan, garumay na ngunyan ng maskisay na lugar. Ang mga tao matitibin na sa computer, ano? Moderno naman, maski sa ina lugar sa Pilipinas, lalong-lalo na sa Kabikulan. All I know is that I feel
Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night, up to the moment when we said our first hello. Little did we know, love was just a glance away, a warm embracing dance away. And ever since that night, we've been together, lovers at first sight. In love forever, it turned out so right, for strangers in the